Juar. Ho Samaj Live re ape man ko ondo misai ladaram. Sekor. Sekor Adivasi Kol ho kowa sabi ko ete purana unung ko meneya. Mendo nuila kad re nen inung riya lagbag lagbag bilupt ido tana chi chaba ido tana. Nuila kad re chi bartaman re nen unung riya ge rupantaran tana latu. Okuna jo bartaman re latu unung bun nelameya. Mendo latu riya gonong chi bisesta ando sekor riya gonong chi bisesta esu pure chitan latar mena re nada. Latu. Latu do jana tru bai deye. Daru te, plastic te, men leka hon ko riyo ko bai deye. Mendo sekor nina do jojo miya riya tena ko baiye. Ondo mendo ena marang kaje ena tana chi latu chono leka manchu leka mi chipul leka baiwa. Mendo sekor mi bite tero lana lagbag 2 bite bu kaji deye, lagbag 2 bite jiling ondo hambal 2 se 3 kilo leka hambal tai kanwa. Ondo nen niye bair lagbag 3 meter kariban taiwa. Oho. Nimin hambal sekor, ondo nimin jiling bair, unung unung do torong inding sangsung rengadoa. Enre do tukure mukure tan nen video re abu sekor riya bisay re bu charcha banoa tana. Sekor, jarur nuila kad chi nen miteng attan tuttan puchao tan lekare mena, mendo enriyo ge esute in kuch kuch hatu kore nen mitengo nen abu paramparik inung bachao ka lagid esu bu kurumutu ken geya. Ondo bartaman re do Tata Steel Foundation paete riyo adopt keda, ondo marang marang macha kore nen inung riya unung hoban tana. Ando ente rashtriya pehchan jikel nen mitenge nama kada. Sekor inung airte neleka plain gora re, kolom lekan gora re, upun kona tiya mendo nisana chi lakir keset kete ko ununge. Chilke chi ne nidarang ne sekor unung lagid baiyo tana. Ondo mit kuti anpa torpa kuti bu lele tana, inpa plain geya. Ando ne nipa ada kicha chandu leka lelo tana, bar kuti kona re inka baiyoa. Ando ne nen biter ko ete teretiya. Sekor inung re samanyata unung eton tan lagid chi manoranjan chi rasa lagid ja chimineng giriyo ko unung dayoa. Mendo bada badi lekana unung re do bar pati chi pach bipach tain tiya esu dorkar. Sekor unung paramparik rup te do mena geya, mendo en lo te, bonga buru lo te, da gama lo te riyo sagai mena. Meniya chi ko munu kado re jab da gama ka hobana, chas bas re durkar hobao tan dipileng ko, en re do airte bonga buru lete jab sekor ko ununge, en re do esu kede losoy leka hoyo gama chi da gama ko betana. Nenna te riyo da gama riya ela dara hobana, ondo chas bas hagiya boya ko nina te esu pure ko lapao taikena. Mendo tising air kaji ke leka nen inung riya gonong at chabao tan lekate nina ko ka nel namo tana. Mendo enriyo kuch hatu kore sosta udaharan lekate Tatnagar riya Gitil Ader, Diribasa, iman iman tight tight kore nao nen unung ko bachao akad geya. Ho Samaj Mahasabha ren sanskritik sachiv sa sekor unung ren giyata Hirla Satish Chandra Samar tikin nao kin meniya chi jodi nao baratu hatu ren diuri ko mit kene te jodi ko bungaya ondo sekor bu ununge, ende do nao ludu ludu losoy leka hoyo gama hujua, nina añ purb dabe ke sath ondo challenging ke sath ing kaji. Sekor inung riya nen bisesta chi anmol kisse ko ayum kede te ape eman ko chilke pe ada kida. Ondo okon okon tight re nao nen sekor unung ko sari akana, bachao akana, hoban tana, nina comment riya madhyam te mar jarur bu japa garcha. Ondo nen lekan unung abu disum re chi Kol Ho Adivasi kowa parampara gat unung tayi kena oti adurkara chi ka tayi kena oti adurkara, nina comment riya madhyam te bu japa garcha. Nen Ho Samaj Live re judi len lagid mar ape eman kowa im surte bitiam.